Лосотов Владимир Семенович бүгүн тоҕуон сааһын туолбут күнүгэр тэрээһин буолаары турар Чаппандаҕа. Пока кыттааччылар кэлэн эрэллэр, Ньурбалар иҥин Маннааҕылар бааллар. Бу урукку видеокамералар тураллар. Миэхэ маннык видеокамера уох этэ. Магнитолалар бааллар. Араадьыйа турар, кассета бөҕө баар, биир хос полностью кассета. Бу мин видеокамераларбыттан утайаатын эбит. Привет. Бу буоллаҕына хаартыска история бастыҥ чахчыта диэн. Туох баар ыһыахтары, ол бэһээкэй культурнай тэрээһиннэри барытын устааччы. Эп Фатима иһитинээн турар. Вроде бу туох ырайын туохтан кэш Сөп диэн. Үйэлээҕи үйэтитээччи кэрэни үксэтээччи диэн. Чахчы отой полностью оһуохайдьыттары, олоҥхоһуттары ити туох ырыаһыттарыгын барытын полностью бу хабыс халыҥ кинигэҕэ диэн бу айылҕаттан айыллыбыт талааннар диэн хас да кинигэлээх буолуохтаах. Сиэн Чоойуоха диэн бу хауссан истэрэйпинэ. Дьону үөрдэ Чаппанда нэһилиэгин икки тыһын ээ олоҥхоһуттара диэн 11 сыллааҕы турар. Үтүө дьыала утумнааччылаах буолар диэн бу иэнэ Фатима Руслановна Лосотова бу фонданы туоҕун эһэтэ анаан хаалларбыт туоҕун барытын ити биир хоско үчүгэй баайдык мунньан барытын туохтаан турар. Эп. Хос сиэннэр, сиэннэринээн турар. Биһиги эбээлэрбит тураллар. Бу кини тэрээһинигэр барытыгар биһиги эбээлэрбит сылдьааччылар. Онон бу туохтара баар эбит. Эдэр байардаҕынаата Барытын Фатима оҥорбут буолуохтаах буол бэһэкэйдэрин барытын. Оһуохайдьыттар биографиялара кинигэ баар эбит. Ол былыргы дьоннор буочардарын көрүҥ эрэ дьэ. Биһи маннык буочардаахпыт да. Бу эти үчүгэйдэр. Здравствуйте. Дорообо. Дорообо. Улахан. Ньурбаһыаҕа Сунтаарыаҕа 18 сыллааҕы 25 26 Бу Ньурбаһыаҕа 19 сыллааҕы. Бу маннык уникальный туохтар ханна да суохтар. Дьэ бу Чаппанда кыргыттара кини туһунан бу тэрээһинигэр кэлэн кытта кыттаары олороллор. Антоновкалар кэлбиттэр уже. Ну, Чаппанда кыргыттара привет! Здравствуйте. Привет, Татьяна Дмитриевна, привет. Дороголорун. Алаадьы, алаадьылаатыгыт Эко культура хотуна кэллэ бу. Дороголорун. Альбина, киинэҕэ уһулла сылдьаҕын. Эка бу биһи хотуммут бу сылдьар. Антоновка бу кыргыттара бу олороллор. Бу биир биһиги хотуммут. Түүҥҥү хотум бу. Здорово, Привет. Бу Антоновкалар. Бу кини хоһо дьэ. Аха, бу кини кытта Видеомагнитофон уһуллубут оһуохайдьыттар диэн ити Күөх Ньурба тойуксуттара дьон улахан туох Бу иэнэ Фатима Руслановна оҥорбут туохтара барыта ити кэлэн хааһылаан барытын туохтаан оҥорон эдэр бааһыйдын ким уруһуйа баҕайыный бу дьэ кассеталара бөҕө тураллар бу барыта туохтанан Цифровойдаммыт? Ээ бу цифровойдаммыт буолуохтаах Мин анааммын Байылаах тураллар дии. Мин уох буоллахпына мин оҕолорум маннык оҥороллоро дуу мин устубут олбуһа кэлбиттэр. Фатима, цифровойдаахтар бытта. Илик что ли? Пахыр. Чыкытаатыгытый? Бу кыыһа иэнэ уонна бу биһиги мин коллегам кэлэн турар. Улахан эмиэ оһуохайдьыт. Ой, Бу мин курдук эмиэ туох бөҕө туохтуур эбит дии. Мин эмиэ маннык мешок бөҕөнү мунньабын ээ. Бу оо бу бу эмиэ маннык буоллар бааллар. Дьэ бу кассетанан бу көрдөрө тураллар. Качествота үчүгэйиэн бу. Просто үчүгэйдик. Көрүрэ. Бу билигин хорохторо уох дьоннорунан бааллар буолаахтыы көрдөххө өйдөөн көрдөххө. Дьэ итинник.